Esselamu Aleyküm. Hayırlı günler, hayırlı geceler. Allah sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk versin. Ocağınız şen olsun. Allah'ın izniyle öksürüğünüz varsa Şafi ismiyle şifa bulacaktır. Biraz zencefil, biraz limon, biraz da bal, biraz su katınız, sabah akşam içiniz, şifa bulunacaktır. Öksürüğünüz Allah'ın izniyle kesilecektir. Son Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhu için, gelmiş geçmiş peygamberlerimizin ruhu için, enbiyalar, ulamalar, şehitlerimizin, gazilerimizin, tanıdıklarımız, kendi ruhiyatımız için, bütün ümmeti Muhammed için, birlik beraberliğimiz için, ülkemizin ferah kavuşması için, ülkemize virüs kalkması için, bütün ümmeti Muhammed'in üzerine kalkması için, bilakis Allah rızası için, sağlığımız, sıhhatimiz için El Fatiha.